Nachumo tegereri radio Uvuna 102.0 FM voigo morigereri Uvuna radio asa mutandao ito YouTube lero na koretira sensemeri yoko mogani buremi ekero ngumutalire muremi otugete chiombe cha mabere ensemo ya Moturmesi kitutu Masaba county ya Nyamira kero ngomomere muremi ito Kevin Nyamari oyo chigotomanyinga ndia chageto botugyo boiga bwechiombe irenga bwate nkichia mokonyire ekero togosangana karibu sana hase studio nchengo koretere morobere gavana botambe nkoro kwa andarongo korwa senseme ya Moturmesi no toko mogani bore mboito rero tokorigereria chiombe karibu sana Kevin. Asante. Kwani motegereri ototebinga chiombe chebore myobegandi kwabo chagete kwani rimwesi abategereri ba radio Fuma asamari tangoro Stephen na mache kwa nsema ya Moturmesi nande kwa farm chiombe ya day ya magero na kwa chagete 2022 na chiombe kia kawaida but nende tuwabere togo chimprove over time ya ito ile standard kwa tebe akoro pedigree. All right. Egaiga na rocho kweroka Keda Farm timaitinga nerietaria kampuni obere myoboiga okobokora san individual gose ne farm moro seti yobwamu. Keda Farm ne acronym ya Kevin na Damaris. Ngone family farm. Kevin na Damaris. Omurugi go Damaris yakurokwa. Okay, bono ndi wachageto botugyo boiga bwechiombe 2021 to around 2022 but we don't really want farm. But in the to karato ko improve over time. Baka na selfie. Wachageto ngombe yemo. Nandenki kiachita sekerengere kia okaranga okorobo tugibwe chiombe to the memesi to simeka kende meto bore mi bore wide. What is this ya komusete ga komeke baka oga concentrate as a daily farming? Passion. Nda banoko omoyo bo wanja chiombe. No rogo to drive as a farm. Ngombe kinene to gotuga number 1 ngo tuchianke nande to gochinyara onye tuchianke so na first uchianke nyuma na ko chaka konyora any benefit korwa sichi so obwanja nyo banene kuchasi chiombe na remote fitting factor as a farmer. Toko genda gochigiga se chiombe chao nindo cheno chieta marieta otomanyinga ngakioko okoroka engombe elieta nande nkigeko gero konyeroke elieta auzia nemenye chiombe chiga ebona tuchake bunenyiga bunenye koroku Malkia asiki kwanyerogete Malkia akorekana kobe queen so etogo chiama geta for record keeping bona nabo to abo monyalika yagocha agani korwali ngombe gete ko materie mwamu nenda basi njo most chons ne chimwamu ne chinda so togo kali kwende toko nyelieta for record keeping kaya chi record cha mabere ya tuare getabu kia so naming for record keeping so Malkia Oyonesta Nero oldest we told Gaiga for a long time and this is a very good producer yone fresh yani nero mko tupika kabisa Malkia Esther halafu noyo iga at ense because aroma all right na oyo gaiga mwana oyo all right chombe chigani metenga nchiri ngombe chia kawaida no nyene keromo ligereria ko ligereria gabwe ne ngombe nene etari gotoka se moremyo kawaida igo asoro gongo rwagusi anda kebono chombe chi oborendi bwaye egero nyerende bake kwa mabere buyabuna ere nene iga nande nyimete tari ngombe go sibora watch koliskara. How do you manage that? Ipana nyogo twara food security. Tware na foda. Tware na concentrate. So nyuma na understand feeding program chombe chira.
Kitaka kindagira nyinge mono, kitaka kindagira quality. Kaje quantity, so toko twara enough concentrates in chichenge obo sina buko ko mostly bonke tani fente foda. Foda mine pia masanga ka na hey na nice body buga hey. Lakini mono ne kenero toko twara nyinge tani kwa twara na chichenge chini. Fed good stock. Ekora toko chimix. Ya twara shika ndoko kutia mbali. Toto mix division. Ngambeye obanyans. Ndio chenga, toto mix division. Chumbe chinkorora chire Kevin. Yes, definitely. So is not regularly, but only one. Sometimes in the club is but one working more faith to understand it. One of it na ringo tarare gaiga now and then. Regularly. All right. So challenges chogo tuga chiombe chiganchire chiche sengenchonga were mimbo yobotabu atime chando neba nechi bando neba ninki goiko tware something area ebwato muchando bono challenge nene asobo tugibwe chembo daily farming nererie yogwetera challenge na sikiombe kigachinene but special challenges high yielders bono tukwate challenge na yogoro bwa master piece bono tabe tu monto mocheni yogoro bwa master piece boko gosumbo na bele na na twali ni trusting ina ile challenge ndo ta twali tu kurwa yokunya ndo bana kumwe yoku no challenge era all right omonto nareraga niko manyanga ngayoko nyora chiombe chiga andake ekero chianyorire chimori chiaye nkoniore because nabo montako attracted atebenga gaki chiombe chiango kire butugye bonobuya ninyore mori gosenga ki how do you get these cows? Okay, ekero to bwate ibitotete korusiororo we can always say so if family interested mulemi interested abako nyara contact ya kukwale sometimes we say sometimes we don't buna voluntary chimori gaiga nonya ne ye mo it means nga echia biroro kwa onit nchiroro chire chinke ibo chimori chikobera ensemo yabo ne chiombe ensemo yabo kenge chichaka oida toko burukanie engombe nyawake mori ya chintacho. Right, mwachumo ligereria na bogo motegereria radio Vuna 102.0 FM litukoria rero gaigatora sensemo ya Keda Farm asomoremi Kevin Nyamache no mongino ye Damaris no erieteri Keda Farm lirwete obwate chiombe chingi ya gaiga nyimete nga konyore ngombe bunde ye igoro chega igatari raisi ase ebinyoro byaito lakini manyanga aigane nsemo ya Moturumesi kitutu Masabe county ya Nyamira ase omoremi Kevin Nyamache atugete chiombe chigaga gabuno chiro chenye chimori nchire nsemeri ende ne chiombe chimakonyete sana kwegenderia sobogima ne chiombe chibwate amalieta engombe ntangani kurwari kwa igubuna atote byenda bukabise engombe nene igekoro kumalikia kogocha gase engombe ya kabere gase kamera yane engombe yigage koro kwa Esther nande nero ase famweye yaberere monege kagose bwate miake menge kabisa nande engombe korwa amabera mayanoro chino ene nyeri gaiga alafu ntabwate engombe nde gaiga ya gatato ekoroku at ense nengombe ngia kabisa ntobwate moria ye galia asensemo yomo area bunoroche gaiga na chiombe chirendire kabisa bochenu bwebirengo bigoro wekera chibekera ase chikorara kerengombe ne room yaye bana keroto kwirina ase Kevin anda kototebi nga kyogo chikama marogo balio kama mbirio kagose na ki o chibekerete timetable ya mabere chambe chikibo kama gatatu tobi kaka wakana ogo kama rokana wa chiara kwa sakana chiara kama na rekora kama kwa gatatu
3 times in a day. Amabera yoko rusia se chiombe chiga ngoni ore no nyari geti gose for own consumption. Amabera yali for commercial. So tokoneria. Ondo bense utakita mabere. Ondo bense. Ondo bense utakita mabere. Alafu ntareba, talk of manpower. Unajifanyia kazi ama nori geto montoko gokonya asega siega. Iga ntore no mufanya kazi ni kukorera sinari All right. So totara kora kora sense meyo ya okorenga nayo mwerio nganchere nsange no mufanyikazi oyu esengenchonga most of the time nero kobera gaiga nerara kwana ingana iga igoro ya Keda Farm chiombe chiga na chaga na nyorago kora obo safi kabisa iganga yani ngombe kia bekire sike mara moja iga ya harusi woro one touch. Karibu sana na kiokoro kwa family tangu kwa kumenyoje ngori koronaro ono noteri gase Keda Farm no mokorie gase Keda Farm ono nje mokorie gase Keda Farm ndo nje ngobera ni chombi sometimes singa kitu nyingi keo omukubwa tayo gase orete ono nje nirotira ni chini chombi nje anje pesa kuko tukona mugasa singorata ni chombi chingo Orengererete. Ochianjete. Yani obegete nkoro ya ororo. Begete nkoro ya noro. Kwagera nanje nibwate experience with just chombi. Kana tete vinge experience kya wigoro ye chombe chiga.